Kali ini kita memainkan apa, Dek? Simsalabim abrakadabra. Wow, ada Kinder Joy. Yuk kita hitung yuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 Kinder Joy. Ayo kita buka satu persatu Kinder Joy-nya. Buka. Wow, cincin. Nari baletnya mau menari. Yuk kita pasang teman-teman. Susun dulu buat seperti segitiga, baru kita tarik di sininya, baru tembak. Oh, ternyata gagal. Ayo kita coba lagi. 1, 2, 3. Yeay, berhasil. Gol! Dapat apa? Sekarang kita pasang raketnya. Sudah terpasang raketnya. Buka selanjutnya. Jadi kita mau buka. Wow. Kita putar. Kita buka lagi yang lainnya. Wow, punya AA. Jadi dapat yang menari sama. Yeay, sama. Jadi
rambut. Wow, dapat teri. Oh, cantik sekali, warnanya ada biru. Kita buka kertasnya. Wow, sayap bisa dipasang jadikan cincin. Wah, lucunya imut ya. Anak kucing. Ada kucingnya, warna putih, cantik. Dan ada pitanya juga.